Tere õhtust! Mul on jätkuvalt hea meel näha, et nii palju inimesi tunneb huvi ikkagi nende teemade vastu. Ja näite käite kuulemas mujal Eesti lugusid. Pärast eelmist loengut mul oli päris palju aega mõelda tegelikult, et millest täna rääkida. Ja ma pean tunnistama, et ma olin päris pikalt tegelikult sellisel kõhkleval seisukohal. Sellepärast, et ma enne kord lubasin suure suuga välja, et ma räägin kõik võimalikest seostest siis veedaliku maailma ja siis muinas Eesti usundi vahel. Aga ma mõnes mõttes saan aru, et need seosed on kõik sellised, mõnes mõttes nagu spekulatiivselt. Selles mõttes, et üks pruugi meid näha, teine inimene ainult pruugi meid näha. Ja ma jõudsin nagu tasapisse mõtiskeldes selleni, et üks teema, millest mul meeldib tegelikult rääkida, millest ma võib-olla natukene tugevamalt tunnen, on see just nimelt veedad ja siis veedalik filosoofia, veedalik maailmavaade. Ja kuna minu teema lubab välja, et juttu on Tara Pitast, ehk siis Tarast, kes siis on meile teada Eestis, ütleme, kõige, ma julgeks öelda, et kõige kindlamini väidetud Jumala nimi, mida me teame mõnas Eestist, tänu siis Hendriku kroonikale, kes oma kroonikas seda mitmes kohas mainib. Ja pärast mitmete teiste allikate, kus siis see Tara nimi läbi jäib, kuni siis tegelikult ju tänapäevani välja, kus me ka nii-öelda nimetatud maausk ja taarausk on ju täiesti elus nähtus. Ehk siis ma loodan, et teile ole midagi selle vastu. Ma püüan rääkida täna just nimelt siis Taarast. Selle eeldusega, et see Taara on meile ikkagi tulnud siis neid veedalike radasid mööda. Et ma usun, et see võib olla huvitav. Et me ei saa seda keegi 100%-iliselt tõenäoliselt väita, aga me võtame seda kui ühte väga tõsiselt võetavad ikkagi versiooni sellest, kes oli Taara. Et ma loodan, et teile ole midagi selle vastu. Igatahes, ma tasapisi hakkan seda teemat arendama ja mul on siis, ma saan aru aega siin umbes 1,5 tundi. Ja pärast me teeme sellise väikese manuse pausikese, et tegelikult ma näen, et nende koosviibimiste üks idee ongi see, et võib-olla lihtsalt natukene liigutada mõtteid ja saada natukene mõtteainet ja võib-olla siis omavahel ka natuke suhelda ja neid mõtteid vahetada. Et igal juhul, kui me juba mõtleme selliste asjade peale, ehk siis meie eestlaste usundi siis muissete uskumuste peale ja edasi, et see on juba isemäest väga suur asi ja väga positiivne asi. Kui me vaatame meie hõimurahvaid ja vaatame, kuidas nad lausa meie silme all kokku sulavad, kuidas nad kaovad, võtame näiteks padjalased, kes olid väga suur ja võimas rahvas, kes sisuliselt kontrollis tervet Venemaa piirkonda ja Karjala osa. Ja eestlased teadaolevalt olid siis ainuksed, kes ei maksnud meile makse nende naabritest, kuna me olime nende vadjalastega niivõrd lähedased. Ja see oli tõesti, see oli suur rahvas, võimas rahvas. Nad isegi nutlesid viikingeid ja teadaolevalt tapsid isegi ühe Rootsi kuninga ära. Ja mis on tänapäevaks siis jäänud järgi rahvaloenduse andmetel, sisuliselt rahvusena 50 vadjalast ja võib-olla neid, kes seda vadjakeelt siis oskavad rääkida ja aru saavad, neid on tõenäoliselt alla 10 inimesel. Et sisuliselt on see rahvus kadunud. Ja miks ma seda räägin? Et väga suure tõenäosusega ikkagi on ühe rahvuse püsima jäämise eelduseks see, et me oleme teadlikud oma usundist, me oleme teadlikud oma
iidsetest siis traditsioonidest sellesse, millesse meie esivanemad uskusid, kes olid nende jumalad, millised olid nende traditsioonid ja nii edasi. Et see on üks asi, mis kindlasti hoiab rahvust elusana. Ja see, mis praegu siin mausulised teevad siin ja meil aktivistid siis hiidede nii-öelda kaitsmine, millest rääkime, see on väga-väga tänuväärne teema ja see on väga oluline teema tegelikult Eesti rahva jaoks. Mida rohkem sellest räägitakse ja mida rohkem see nii-öelda teemane üleval on, seda parem meie rahvale. See selleks. Igatahes, ma lähen siis nüüd selle lubatud teema juurde. Kui ma jõuan sellest taarast räägitud, siis on mul nii-öelda varuks üks teema, mis ma eelmine kord siin mainisin ka, ehk siis sanskriti keele esinemine eesti keeles, mis on minu jaoks väga huvitav teema, mille kohta mul on palju materjali. Et kui me ei jõua selle nii polulu, kui jõuame, siis räägime täna sellest ka. Igates, ma alustan siis väikese meenutusega, millest ma eelmine kord rääkisin. Eelmine kord ma rääkisin siis sellest loost, mis on olemas siis veedades mitmes kohas, puraanades põhiliselt, kus siis räägitakse üks selline huvitav põnev lugu, kuidas siis Shiva Kaasa Sati läks oma isa poolt korraldatud ohvritalitusele Jagiale ja kuidas siis see seiklus seal kõik arenes, kuni selleni välja, et siis Sati lõpuks jätas keha, Shiva tema kaasa võttis oma õlgadele ja see Sati keha lõigati tükkideks ja need tükid kukkusid siis erinevatesse kohtadesse, mandrid peale ookeanisse. Ja need kohad, kuhu need Sati keha tükid kukkusid, need nimetakse taarapiitadeks. Et kui keegi ei ole seda kuulnud lugu, siis on olemas meil YouTube'is salvestus, võite minna tagasi detailsemalt natukene kuulata selle loo kohta. Ja taara siis sanskriti keeles tähendab tähte, üks tema tähendus on täht. Et sellest sõna tüvest on tulnud ka ingliskeelne sõna star näiteks. Sanskritikeelne sõna taara on siis tüvi. Ja taara tähendab ka põhimõtteliselt ületama. Ületama igas mõttes ületama. Et ületama ka näiteks teatud mõttes erinevaid teaduse tasandid, erinevaid reaalsusi või erinevaid maailmatasandeid. Ehk siis teises on ka materiaalsest maailmast vaimsesse maailma ülekandmine. Et see on ka nagu taara laiem tähendus. Ja pita, siis see teine sõna tüvi, tähendab sanskriti keeles siis kohta, paika, istet, põhimõtteliselt templit või siis sellist pühamut. Nii et need kohad siis, kus on siis taarapiitad, kaalipiitad, need kohad on siis need pühad kohad, kus see Jumal Anna on seal kohal, tema kõik saab suhelda, kus talle saab tuua ande ja kus tema kohal olek on nii-öelda maailmse mõttes täielik reaalsus. Et võt selline huvitav info ja sellel me siis põhineme ja lähme selle looga edasi. Ja ma ka siis proovisin siin ära näidata siis teekonna, kuidas siit siis Indisest Sarasvati jõe ja siis Indusse ja Sarasvati jõe alalt, kuidas rahvas oli sunnitud lahkuma klimaatilistel põhjustel, kuna need jõed kadusid ära. Ja see rahvas liikus mitmes suunas, suur osa muidugi liikus Indiasse, asutas ennast siin ümber teiste jõgede äärde siin, Gangese ja Muna äärde. Aga mingi seltskond nendest kindlasti liikus siia põhjapoole ka ja siis siin ma rääksin oli siis siin Dashta kultuur, et vene arheoloogid nimetavad seda, et siin on suht suurel alal
on siis selliseid veedalike tunnuseid. Ja veedad olid siis just nimelt selles alas siin, ühe esimese tsivilisatsioonina pärast jääminekut eksisteerisid siin. Ja siin näete on siis meie need hõimurahvad, Mokshad, Ersad, Marid, Udmurdid ja siis praeguste annetega siis on meie siis etnokenees toimunud siis järgnevalt, et siit aladelt on siis liigutud siia, oleme liikunud meil siia. See on lühidalt. Eelmine kord ma rääkisin sellest palju detailsemalt. Ja täna ma siis räägiksin edasi sellest taarast. Rohkem avaksin seda taarat, kes ta on, mis on tema siis nagu selline tähendus veedalikus kontekstis. Ja siin näete on selline hirmuäratav pilt temast, aga tegelikult see asi, nagu ma veelkord mainisin, ei ole päris nii, nagu me oma silmadega näeme. Ehk siis ma sisse juhatseks võib-olla veel ühe asja ma teeks ära, et ma räägiksin natuke, avaksin ka seda, et tuleksin meelde, ilmselt paljud te teate, et kuidas siis meil sellised meil mõtlejad ja tunnustatud inimesed on siis nagu tõlgenanud seda taarapiitate taarnime. Et näiteks teoloog Uku Masing on siis tõlgendanud seda sellisena, et tõenäoliselt siis Hendrik võis kuulda seda Muhu linnuse valutamisel. Valja linnuse valutamisel ta seal mainib siis seda, kuidas Eestis tülisid oma jumalat siis taarapiita tappi. Et ta võis kuulda valesti ja tegelikult Eestis tülisid taara avita. Ja raamatus oleks valesti kirja. Ja see versioon on väga levinud, ilmselt olete kõik kuulnud ja teate, et siis taara nagu aita või selles kontekstis. Aga ma ei hakka neid ümber lükkama ega kinnitama, et iga ühel jääb oma tõlgendusruum siia kindlasti. Aga mis mind paneb mõtlema on see, et tegelikult see Valjala linnuse valistamise lugu ei ole ju ainus koht, kus ta taarapiitat mainib. Ta mainib ka teda seal juba varem, seal Lääne-Virumaal, kus on juttu siis jumalustest, kus siis, et meil vanadel eestlastel olid lausa jumalused olemas, jumala isiksuslik aspekt, keda nad siis kummatasid ja teenisid. Ja seal on siis see, kuidas siis need jumalused siis hävitati ja siis eestlased olid imestanud, et nende seest verd ei tulnudki. Et olid nagu hämmeldanud. Ja seal ta juba räägib taarapiitast. Et kas ta siis, ja on veel kohti, kus ta taarapiitat seal mainib, et kas ta siis igal pool nagu eksis kuulmisega. Et see on, minu jaoks on see nagu selline küsimärgis, eks ole. Siis kirjanik Lennart Meri või president Lennart Meri või kus ma ta nimetan, siis tema variant siis oma õbevalges on siis taarapikse, siis taarapita võib-olla siis taarapikse. Ehk siis sõna pikne pärineb samast tüvest kui sõna pikk. Ja keeletõenäoline Urmas Sutrop ka põhimõtteliselt seda toetab seda versiooni mingis mõttes, et taarapitka, ehk siis taara on suur, pikk, kõrge selles kontekstis siis. Taarapita tegelikult siis hoopis tükkis olevat tähendavad suur, pikk taara. Ja Soome mõtlevaga Martti Haavi on veel ühe sellise variandi siin välja pakkunud, et on tarapiita, mis siis tähendab sarapu hiit. Et siis hiiega või teda sidunud. Et me näeme, et sellised suured mehed ja mõtlejad väga julgelt pakuvad välja erinevad variante. Ja nad on oma vahel üsnagi nii-öelda erinevatest allikatest ja ideedest. Siis on palju räägitud siis taarapiitast seoses Thoriga, ehk siis Skandinaavia suuremetega ja algertega ja etadega siis seotuna. Aga siin siis lühidalt võib öelda seda, et ikkagi mitmed nii-öelda uurijad ja teemases olijad ei kinnita seda versiooni.
et no me näeme siin, Marek räägib ka ju sellest, et tegelikult tõenäoliselt oleme me kõik siin üks mõnes mõttes nagu üsnagi segunenud kõikidest mõjutustest, mida me kõik oleme selle ajaloo jooksul saanud, kus me oleme siia tulnud. Kui me seal Tart poolt oleme kuskilt tulnud, me oleme tulnud seal tuuralite kandist, me oleme läbinud selle paislaste ala, me oleme saanud neilt igal poolt mingisugust midagi kaasa. Samamoodi on olnud ju aegu, ma eelmine kord rääkisin, kus meil oli siin selline kultuurikatkestus mingi hetk, kui Eestis oli jäänud umbes paar tuhat inimest kõigest. Ja selle kultuurikatkestuse augu ju täitsid skandinaavlased, esimese hooga. Et kindlasti on neid mõjutusi ja allikaid meil igalt poolt. Eks nad on nagu vaikselt segunenud ja kindlasti on see mingisugused algsed tegelikult selle asja olemuslikud nii-öelda tähendused mõnes mõttes nagu segunenud mingite teiste mõjutajatega ja edasi. Et kuna aegtab oma töö ja meil ei ole kahjuks rahvusena sellist väärtuslikku materjali nagu on olemas Indias, siis Vedade kujul, kus on kõik kirjas. Kui tekib küsimus, antakse viide, tuuakse värs, loetakse ja kõigil on selge. Siis meil ei ole kahjuks sellist materjali, et me peame nagu tuginemagi sellistele oletustele ja infole, mis meil on käepärast. Nii et jällegi päris lõplikult lukku see panna, aga mõned näited siin toon, et siin, mis ma siin leidsin, et näiteks juba 19. sajandil siis Siberi rahvad uurinud välismaa keeleteadlased ja etnograafid Kastren ja Kondati väitsid siis, et soome-ugri Taara on hoopis midagi muud kui Skandinaavia sõjajumal Thor. No, veel see teemaks võib-olla nii palju öelda, et ilmselgelt Thor on ju mees nii-öelda soost jumal habemega, taeva jumal, päikese jumal ja ikkagi Taara enamus andmetel ikkagi me räägime ikkagi nagu jumalannast ja siis nii-öelda sellest jumala naisaspektist. Siis samamoodi Willem Reiman on oma raamatus Eesti muinasusk öelnud sellist asja, et Põhjamaa Tuuriga ei või meie Taaral, Soome Tuuril, Lapi Tirmisel, Voguli Taarumil, Ostjaki Tuurumil midagi tegemist olla. Esmalt leitakse Taara nimelist jumalat kõikidest soome-ugri keeltest. Ehk siis näete, see info on meil olemas, et tegelikult meie hõimurahvastel ja soome-ugri rahvastel on olnud tegelikult mingil kujul see jumal anna ikkagi olemas. Ja jällegi, et mis varjundega kellegi, aga see nimetüvi on ära tuntav. Ja siis ka Mattias Johan Eisen on oma hilisemates ikkagi raamatutes, kuigi ta alguses väga julgelt ja selgelt kirjutab, et Thor ja Taara on nagu üks ja sama ja et nad selles on nagu on nagu infot, siis ta ikkagi siin oma viimastes raamatudes siis on sellise asja kirja panud, et ma ei taha väita, nagu tuleks Taarat tingimata Skandinaaviast laenatud jumalaks nimetada. Seda enam, et nime jälgi kaugemalgi soomesugu rahvaste seast leida. Ehk siis just see argument selle vastu, et see Taara on siis skandinaavaselt puhtalt tulnud Skandinaaviast, on see, et ta on leinud siis kuni sinna uurevõiteni sisuliselt välja. Et see on nagu see mõtlemiskoht. Ja Uku Maasin ka oma raamatus Eesti usund, kus on tema loengutest tehtud selline väike kokkuvõte. Samamoodi viitab sellele, et Taara on geograafiliselt laia ulatuslikult levinud iseseisel jumal. Noh, nii palju siis sellest teemast. Eks see on mõtlemiskoht jällegi. Siis veel, et me võime siin erinevatest raamatutest lugeda erinevaid leide Taara kohta. Ma tõin siin mõned välja, neid on tegelikult veel. Aga siis lihtsalt teadmiseks,
et ka budistidel on oma Tara, kes on väga tõenäoliselt saanud siis oma nii-öelda algtõuke just nimelt sellest vedalikust Tara loost ja sellest Taksa Jaagi Liilast, sellest loost, mis me siin rääkisime. Aga budistlik Tara on hoopis teise meeleoluga. Ta on selline hästi, hästi rahumeelne, selline helge. Et enos ei ole neid aspekte, mis on, on siis selles Taras, millest meie täna räägime. Et teise on, seal on midagi ühist, aga ta ei ole ikkagi üks ühele, nii-öelda siin on tõstetav. Ja millest meie räägime, ikkagi me räägime Tarast, kellele tehti ohverdusi ja kellele ohverdatakse siis just nimelt elusolendeid näiteks, siis budistlikele taaral seda ei tehta, sest budismi üks siis näeda põhiline lause on ahimsa, ja siis vägivallatus. See käib budistliku mõtteviisiga üldse mitte kokku. Siis on olemas veel taara Ramayanas, siis suur India epos. Vedali keepos, kus siis Tara oli kuningas Vaali abikaasa. Ja tegemist ei ole sama isikuga, kes on siis Tara, kellest me räägime siis sellest Dasha Mahavidjast, sellest Sati laiendustest, kelle seas on siis Kali, Tara ja edasi 10 laiendust, siis tegemist ei ole sama Tara. Tegemist on nime kaimuga. Siis Jumal Rama, see samast Ramayanast, tema ühe ahvides teenri nimi oli ka Tara. Aga näete, tal on neil on isegi nime kujud tegelikult natuke erinevad, et mis on sanskriti keeles, et budistil Tara on tegelikult siis kahe nii-öelda pika konsonantiga, et siis Tara ja see Ramayana episood Tara on Tara, aga vedade Tara on Tara, et sellisel kujul siis, kus esimene A on siis nagu mõeldame seda pikemalt. Sellepärast on eestikeline kirjapilt ka kahe aaga Tara. Ja siis veel on üks veedades esine veel üks Tara, siis on see Pihaspati abikaasa. Tema ei ole ka see sama isiksus, kes on Tara, kes meie räägime. Ja seal on veel terve pikk lugu sellega seos, see on Bhagavata Puranas, on see lugu seal kirjas, et siis kuu jumal Soma röövis selle Tara ja selle kuu jumala, kui ta sai lapse, kelle nimi oli Buda, kes ei ole see Buda, kellest siis me räägime, kes on siis budistide nii-öelda budistliku liikumise aluspanija. Et võt sellised lood. Et neid nimekaine on tegelikult vedades küll, et isegi Krishna on nimekaine, on olemas tegeline, olemas oli Krishna nimeline, aga kes ei ole Krishna näiteks. Et neid näiteid on veel, et selguse mõttes. Nii, aga nüüd ma räägin siis natukene vedalikust filosoofiast, kui ta selle vastu ei ole, ma loodan. Sellepärast, et selleks, et Tarast aru saada, ma pean natukene mõned sellised põhilised vedaliku filosoofi kontseptsioonid ikkagi natukene lahti rääkima. Et ma usun, et paljud on teist kuulis nende asjadega, aga vedad on selles mõttes tänu võrne kirjandus, et seal tegelikult ikkagi saavad asjad väga ilusti selgeks ja lähevad nii-öelda omale kohale riigulites. Ehk siis näete, vedade järgi on olemas kaks maailma. On olemas materiaalne maailm ja vaimne maailm. Et see ei ole ühelgi pühakirja jaoks muidugi üllatus. Ja näete, see materiaalne maailm jaguneb siis kaheks. Ehk siis on olemas jäme materia, kõik, mis siis koosneb siis viiest põhilisest elementist, ruumist, õhust, tulest, veest ja maast. See on kõik jäme materia. Kaasa arvatud meie kehad, kõik füüsiline ruum, eeter, õhk. Ja on olemas siis peenmateeria tasand, kuhu me võime siis kaasata näiteks psüühika, inimpsüühika, samuti energeetilised tasandid,
ütleme näiteks inimese aura ja vot sellised nii-öelda füüsilise materiaalse maailma nähtused. Et see on ka materiaalne maailm, aga ta on lihtsalt teenema tasandi. Ja siis on olemas vaine tasand, siis kus me siis tegelikult kõik pärit oleme ja kuhu me kõik tagasi kipume, kes teadlikumalt, kes vähem teadlikumalt. Ja see vaine maailm on siis see, kust on pärit hing, kust hinged on tulnud siia materiaalsesse ajutisse maailma ja elavad siin tingimustes sõltuvana selles kehas. Ja tegelikult siis nagu mõtsin alateadlikult või teadlikult ja tegelikult hing pürgib tagasi oma selle vaimse maailma poole, mille põhiline erinevus materiaalsest on see, et ta on igavene. Ehk siis olles siin materiaalses maailmas, me kahjuks kõik teame seda infot, et kõik on ajutav. Ka meie elud on ajutused ja see nüüd seljakott, see taak käib meiega kohe kaasas. Ja me võtsime kohe lahendust, et sellest väljapääsu leida. Et see on siis selline vedelik kontseptsioon ja näete, siin on õnn ka. Et mida peenem tasand, seda pikem see õnnetunne on. Tegelikult vedad ei nimeta siis seda õnne, mida me materiaalses maailmas nimetame õnneks. Mida me võime saada näiteks heast õhtusöögiks või ilusest muusikapalast. Ei nimeta õnneks, vaid nagu mul õpet ütleb ilusest, et see on ajutine olukorra kergendus. Sellepärast, et just nimelt on ajutine. Kui me võtame ükskõik millise materiaalse maailma õnne ja õnne tunde, siis saab läbi. Me peame hakkama uuesti seda looma. Ja võt, see on suur erinevus, et siis vaimses maailmas on kõik igavene. Ehk siis õndsus, ananda, sanskriti keeles. See on see, mida hing mäletab ja mille poole ta pürgib. Ja nüüd, kui me räägime nüüd sellest peenest, peenmateeria tasandist siin materiaalses maailmas, siis vedade järgi on siin üks hästi oluline kontseptsioon, mis on läbi kõikide vedalike teoste. Et võib-olla olete kuulnud, ehk siis kolm looduse kuunat. See on see, millest kogu see materiaalne maailm koosneb. Materiaalne maailm ongi kuunat. Ja see on tegelikult siis nii-öelda kolm sellist kvalitatiivselt koostise osa selles maailmas, mis on kõik ja nii-öelda läbi põhinud, mis läbivad seda maailma igal pool. Samuti meid, meie psüühikat, meie meeleolu, meie kehasid ja kõik. Ja see on üks kontseptsioon, mis selgitab väga palju tegelikult maailma asjad lahti, kui sellest aru saada. Väga palju asjad saavad selgemaks. Ma võin omas kogemust ütelda. Et me võime teine kord täiesti mõista isegi, miks teine inimene niimoodi käitub, kui me suudame aru saada, millises kuunast on parasegu viibib. Et selline saljus läbi selle areneb oluliselt. Ehk siis need kolm tükki on siis järgmised. Et on olemas siis teadmatus, ehk siis tamaskuuna, mis siis põhiliselt väljendub siis sellises... Ma räägin näiteks, ma kirjutin inimest, kes on nende kuunade mõju all, siis võib-olla see vasin natuke selgemas. Kuigi ta on olemas ka loomariigis, loodmises igal pool on ta olemas, aga et kui inimesel on see tama kuuna, siis selline inimene laisk, loakas, toriseb, poriseb, midagi ette ei võta, eesmärgid puuduvad, sageli sellist sõltuvuste küüsis, sõltlased, ühesõnaga sellised väga madalad energeetikad, väga madal energeetika ja väga madalad omas. Et võib-olla meenub ma nii raske, ma ei tea, pühapäeva hommik või kus ma olen pikalt maganud. Et võt, mingi selline seisund. Ehk siis teadmatus, pimedus. Siis kirekuna on siis põhimõtteliselt võib-olla kõige lihtsam on teda mõista siis läbi selle, kui me kujutame ette sellist praeguse lääne maailma vaadet. Ehk siis saavutusvajadus, eesmärgi nimel elamine, mis kaasab endaga siis selle, et inimesed väga teistega ei arvesta
et ükskõik mis hinnaga see tulemus saavutada, palju põlemist, palju energiakulutamist, palju emotsioone, palju elamusi. Et see on see, mis müüb lääne maailmas praegu. Ja inimesed nõudikamalt kasutavad seda lihtsalt ära, pakkudes inimestele siis. Inimesed on nõus sellest isegi maksma. Aga paraku see kire kuunas viibimine viib inimesed tagasi sinna teadmatuse kuunasse. Ja teatud mõtted, mis siin praegu toimub, siin meie maailmas praegu, kus me siin põhiliselt kannatame, on siis just sellepärast, et me pendeldame selle kire ja teadmatuse vahe. Et Patanjali joogatussutrites on isegi selle kohta väljand, on Dikshepa, on see väljand, kus siis selle kahe seisundi vahel inimene tegelikult pendeldab. Sest ühes saab energia otsa, kukub teise. Tamas on vaja, siis on vaja teha üks kohvi või üks väike alkoholi sutsakas selleks, et saada ennast uuesti käima või mingisugune nii-öelda energia laks kuskilt. Ja inimene tõuseb jälle kire kuunasse, kogeb seal natuke rohkem õnne ja ta kukub tagasi. Võt niimoodi, et see on inimene pendeldab. Ja tegelikult inimene, noh, ma otsin sellest välja pääsu. Või võib-olla teadust. Ja kolmas siis tasand on vooruse kuuna, ehk siis sattva kuuna, mis siis väljendub kõikides ilusates sellistes isikuomadustes, nagu näiteks sõbralikus, sallivus, kannatlikus, heatahtlikus, kindlasti teadmised on vooruse kuuna. Et kõik sellised üllad ja vooruslikud isiksuse omadused. Ja see vooruse kuuna on siis see väga hea platform, kus saab hüpata nii-öelda edasi sinna vaimse maailma suunas. Et igal nendel kuunal on omad miinused ja omad plussid, et nad on kõik meil vajalikud tegelikult. Selleks, et me välja saaks sellest puhata, me peame vahepeal käima seal tama kuunas ära ikkagi. Aga ärkes olles me siis eesmärk peaks olema rohkem siis viibida selles vooruse kuunas. See on eraldi loengu teema. Ma lihtsalt pean selle rääkima, et me natukene saaksime aru sellest Taara funksioonist, miks Taara üldse tuli siia ja miks ta meil siin on. Lühidalt peidadest, kui me võtame kogu veedaliku kirjanduse, siis võime arvata kolme suurte ossa. Ma enne kord mainisin juba on siis põhilised algsed tekstid, neli. Algus oli üks veeda. Ja siis teatud hetkel siis Silabhyasadeva selline isiksus hakkas neid siis süstematiseerima ja lõi alguses siis neli veedat, ehk siis Rigveda, Samaveda, Antaroveda ja Jajurveda. Ja need tekstid on põhiliselt meie jaoks suhteliselt mõistetamatud. Sellepärast nad koosnevad sellistest põhimõttest nagu hümnidest, loosungitest, ülistustest ja tänapäeval meie teadmistega on väga keeruline nendest aru saada. Siis on teine osa on vedangad, põhimõtteliselt, kus siis selgitatakse seda, et kuidas neid vedasid tegelikult kasutada. Seal on siis etümoloogia, grammatika, hääldused, kõik sellised peened, hästi peened nüansid, kuidas neid vedalike hümne laulda, kuidas neid kõiki nii-öelda kasutada. Aga kolmas siis selline suur grupp on siis upangad, et selle anga, ashtanga, olete kuulnud, jooga, ast, ta on siis kaheksa haruline. Anga on siis haru või siis nagu oks. Et siis upanga on siis nagu teisene selgitus, siis vedanga on siis vedade nagu haru. Ja selles upangas on kaks gruppi vedalike teoseid, on siis Itihasad ja Puranad. Itihasade hulka kuuluvad siis näiteks sama Ramayana, mida ma mainisin siin, ja kuulub näiteks siis Mahabharata, mis siis on maailma kõige suurem epos, tohutu suurem ahuga. Ja Puranas on siis need lood, mida ma olen siis teile siin juba rääkinud eelmises loengus ja täna ka räägin. Ja miks nad on väärtuslikud, on just see, et võt sinne kirjeldatakse just nimelt seda objekti, et kuidas siis me tegelikult need veedad, mis me tegelikult üldse peale saaksime hakata, kuidas need rakendada, mis on see väljumus,
kui me neid kasutame õigesti, et milline see elu, mis meid ümbritseb, mis meie elus muutub, milliseks muutuvad meil suhted. Vot nendes puraanades me nagu reaalselt siis näeme seda. Et selleks nad on läbi lugude, mis on kronoloogilises. Vabandust, puraanades just nimelt me ei leia kronoloogia. Itihasades on tulnud kronoloogiliselt. Et siis näiteks Ramayanas, Mahabharatas on kronoloogiline nii-öelda sündmuste ahe. Aga puraanades on lihtsalt sündmusi siit ja sealt erinevatest ajastustest. Ja puraanast on kokku 18 tükki. On siis põhilised puraanad ja siis on olemas upapuraanad, ehk siis jällegi nagu teised puraanad. Neid on ka 18 tükki põhilisi. Ja miks see on huvitav? Sellepärast, et need puraanad jagunevad siis omakorda ka kolmeks. Kõik on tohutu mahukad. See üldse, no ma rääksin seda. See kirjandust on seal võtta peaaegu miljoni versiringi, et hästi palju. Ja näete need puraanad siis, need sellised nii-öelda lugudega tekstid, on siis kolmes gruppis, ehk siis jällegi näete Vooruse kuuna, Saitika puraana, Kirekuura puraana ja Tamakuuna puraanad. On aru saadu siia mõni kõik? On? Olete järjepäin ikkagi? Või on liiga keeruline? Ei ole. Ja lihtsalt, miks ma selle siia mõni jõudsin, nüüd on see, et näete, kui me vaatame siis, mis puraanas siis nagu räägitakse, siis Saitika puraanas soovitatakse ainult Jumal Vishnu kummardamist. Ja siis see on siis, Saitika kuuna on siis Vishnu kontrollija, kes on siis alalhoidja. Mäletad teine, kui me vaatasime see Trimurti, siis Vishnu, Brahmana, Shiva. Siis Vishnu vastutab meil siis siin Vooruse kuunast. Siis on Raja puraanad, siis Rajasika puraanad, kus siis on palju sellist pooljumalate kummardamist. See oli Indra, Chandra ja nii edasi. Need pooljumalaid on sadu ja tuhandeid, keda siis veedad kummardavad. Ja see on siis Brahma kontroll. Ja siis on olemas Tamasika puraanad. Ja ärge nüüd kohe esimese hooga seda valesti tõlgendama, kohe selgitan, miks meie Taara siis on sattunud siia Tamasika puraana hulka. Ja siis teadnudse kuna puraanad. Siin on siis juhendused Jumalanna Kali, Taara, Turga kummardamiseks. Ja see on Shiva kontrolli valdkond. Ja Shiva juhib seda siis Kali, Taara, Turga energiate abil. Aga selle koha peal on vaja lahti rääkida, et miks need puraanasid üldse vaja ja miks nad erinevates kuunades on. Siis see puraanade idee on selles, et puraanad aitavad inimesel tõusta. Tõusta teadmatusest kirekuunasse, kirekuunast voorusekuunasse ja voorusekuunast teha see transcendentaalsuse hüppe ja jõuda vaimsesse maailma. Selleks on need puraanad loodud, kuna meil kõigil on olemas need nõrkused ja me ei saa keegi väita, et me ei ole sõltumatud teadnutuse kuunast, meil on selle mõjud olemas, kahtlemata on meil olemas kirekuuna mõjud ja kahtlemata on meil olemas ka voorusekuuna mõjud, vahel küll harvem natukene, kellel natuke rohkem, aga voorusekuuna oht on see, et muutub uhkeks. Kui inimest on teavisi, siis ju põhjust on uhke vahe, eks ole? Et just nagu puraanad aitavad sealt välja saada, sealt liikuma saada. Ja võt siin tuleb nüüd mängu just nimelt see energia, kõik see Kali, Taara. Võt nemad on need, kes panevad inimese liikuma sealt alt otsast, sellest nii-öelda teadmuse kuuna siis platvormit. Ja kuidas see töötab? See töötab niimoodi, et tegelikult veedad annavad inimesele regulatsiooni, nad annavad teadmise reeglid, kuidas nad peaksime elama. Näiteks, sööge seda liha, aga ehk seda niimoodi. Et näiteks täiskuu ajal ohverdage ja vanadest, et näiteks jälgisid seda, et selle kohta on infot olemas. Ja veedades on need juhendused olemas. Et siis need samad nii nimetatud patud, aga juba reguleeritud. Ja see on tegelikult juba progress, see on inimese jaoks juba areng.
Et see on see, kuidas need puraanad ja kõik see veedatud süsteem töötab. See on väga kava süsteem. Et sinna väikse näppu annad, siis see tõmbab su nagu masinavärk enda sisse. Sest see on pratyaksha, see on, sa koged kohe nende juhenduste efekti. Me võtame ühe juhenduse, proovime seda ja tunneme, kuidas see meie peal mõjus. Et see on nii-öelda nagu järele proovitav. Et see on nagu edate võlu. On see aru saadud, eks ole? Et see tähendab seda, et mitte Kali ja Tara on teadlapse kuunas, vaid nemad on tegelikult meie abilised seal, kes meil aitavad sealt liikuda vaimse maailma poole. Ja siin on siis juba siis see moment, vaadake, et kui me räägime nüüd Kali, Tara, Durga, Sati, kõik see, mis on meil siis veel Parvati näiteks, siis tegelikult sisuliselt me räägime ühest samast asjast. Et võime alati ütleda, kui öeldakse Kali, me võime öelda põhimõtteliselt, et see on Tara või Tara. Neil on väikesed, hästi imepeenikesed, nüansilised vahed, aga nad kõik esindavad nagu just nimelt seda Jumala energiat. Ja kui me võtame, siis selleni ma jõuan. Ma tulen veel tagasi, et kui me võtame siis Jumala energiat, siis see kontseptsioon on see, et see on naisaspekt. Et Jumal kui alge, kui algne isiksus on meesaspekt, aga kõik energiat, mis temast lähtub, see on juba nais. Et kui ta on siis vaimsel kujul, siis on ta lõpsis kokku. Radarani. Aga kui ta on siis materiaalse maailma energiat, siis on meil Sati, Kali, Durga. Et on erinevad energiat. On olnud vaimsed energiat, materiaalsed energiat, nagu nägime. Kahest mõlemas maailmas on energiat olemas. Aga just meil materiaalse maailma energiat, meie universumite energiat, esindavad just nimelt siis need jumalannad. See on siin juba hakkab asja nagu natuke selgemaks saama. Nii, edasi. Siis see sama pilt ma natuke selgitan, mis siin toimub siis. Et siin on siis meie Tara, Jumalana Tara, suhteliselt sellisel, noh, mis ma ütlen, selline aksioonis või? Kus on eesti keeles on, et seiklusikus meeleolus või? Et ma räägin siin üks väike lugu, mis siin siis taga on, et Tara on, me teame, et siis tema on üks siis Shiva kaaslastest, tema ongi Shiva kaasa, samamoodi nagu on Kali, Durga, et kuna me rääksime, et algus, et tegelikult on tegemist ühe sama isiksusega, siis tema üks põhilisi rolle on siis nii-öelda teemonitega võitlemine. Ja kellena siis veedad neid teemoneid näevad, on just nimelt tegelikult väga lihtsustatuna olnud need meie isiksuse omadused, need meie omadused, mida meil tegelikult vaja ei ole. Sanskriti keeles nimetakse neid anarthadeks. Ehk siis, noh, ma olen näitanud uues siis, iha meil vaja ei ole, uhkust ei ole vaja, ahnust ei ole vaja, kadedust ei ole vaja. Sellised asja meil vaja ei ole. Ja võt, need on tegelikult teemonid. Ja nende vastu siis aitavad meil võidelda sellised Jumal annab nagu Tara, Kali. Ja see ongi nende sellikene lemmik tegevus. Ja siin on näete, siis oli selline olukord, kus siis Parvati oli siis parasegu, tekst ära kadunud, ma ei mäleta kõike nimesi. Parvati oli siis ametis just parasegu teemalitega võitlemisega. Ja seal sattus vastu üks selline teeman, kelle nimi oli Rakta Pija. Rakta tähendab sanskriti keeles veri, pitcha on seeme.
siis Rata Pitsa oli selline teemal, kes oli kuskilt kaubelnud endale välja sellise õnnistuse, et kui tema verepiisk kukkus keha küljest ära, siis selle piisaga koos tekis tema kloon, ehk siis ta pooldus, tekis samasugune Rata Pitsa. Ja igast verepiisast tekis siis ühesõnaga uus. Nii et kujutage ette, kui raske on sellist tegemist tappa. Ja seal oligi siis see olukord, kus siis see Rata Pitsa oli vigastatud ja ta tilkus verd ja igast verepiisast tekis teda üha juurde ja juurde. Näete siin, et Rata Pitsasi on siis siin juba päris palju. Ja neid tekis ja see asi läks nagu üha hullemaks, kuni siis tuligi appi siis Kali. No, Tara Kali selles kontekstis on nad nagu üks ja sama. Ja siis räägime siis Tarast. Ja Tara, mis ta tegi? Ta sai siis endal selle lahinguväljal sellise ülesande, et ta pidi hakkama keelega kinni püüdma neid verepiisku. Sest et kui see vere, tähendab, selle trikk oli selleks, kui see vere piiskuks maha, siis ta pooldus. Aga kui ta püüdi kinni enne maha kukkumist, siis seda ei juhtunud. Ja ta hakkas siis seda neid vere piisku seal püüdma ja ta saatus sellest sellisesse hoogu, sellisesse ekstaasi, et ta sisuliselt kaotas nagu kontrolli enda tegevusüle. Ja alguses, kui Shiva nägi seda, siis Shiva ütles, et oh, kõik on hästi, et ta lihtsalt täidab oma kohustusi, et ei ole põhjust muretseda, aga see asi hakkas juba üle piiri minema, keegi ei suutnud enam seda Taarat peatada, ta oli nii-öelda veremaitse oli suus juba ja oli vaja siis ühesõnaga seda olukord kuidagi peatada. Ja keegi ei osanud midagi teha. Ja lõpuks Shiva lahendas selle asja siis niimoodi, et kuna Shiva siis on väga kallis Taarale ja suur armastus oma vahel, siis Shiva lihtsalt ei osanud mitte midagi muud teha, kui ta viskas ennast pikali maha. Ja mingi hetk siis Taara tuli ja astus siis oma kalli mehe peale. Ta ei pandud seda isegi tähele. Näete, siin on see kriilt siis on. See, kes siin maas meil lebab, see on siis Shiva. Ja kui Tara oli astunud siis ühe jalaga oma mehe peale, siis ta järsku teda läbis kuskilt mingisugune teadmine, et see on minu mees. Ja ta sai aru, et ta tegeleb, et ta on üle piiri läinud. Et ta juba seisab jalaga oma mehe peale. Ja see hetk, kui nüüd on siin nii-öelda nagu vedaliku fotograafi poolt jäädustatud, on siis see hetk, kus ta on keel suust väljas, mis on verine. Ta on siit see lõugam verine kõik. Ja see on siis Indias siia maani, ilmselt paljud teavad, kui inimesel on piinli, kui ta on häbi, kui ta tahaks maana vajuda, siis ta jääb keel suust välja. Et see on nagu siis selle kultuuriruume keha keeles. Ehk siis ta on tohutult häbi selle pildi peal, ta on hästi piinli. Et ta on sellises olukorras just nüüd ja praegu ja seisab oma mehe peal niimoodi, et see hetk on kinni püütud. Näete, et see lugu nagu avab seda hoopis teises valguses, et siin ei ole tegemist nagu sellise vägivallaga, või tegelikult on Tara siin nii-öelda meie teenistuses. Ta võitleb nende teemonitega, ta püüab nende teemonitne kinni. Ja kuidas on siis nagu vaimsed õpetajad on selgitanud seda lugu, on siis see, et võtake me saime tutvaks siin kolme kuunaga. Ehk siis teeme vooruse kuuna, kire kuuna ja teadmise kuuna. Ja vaadake, kire kuuna on siis see, mis meil tegelikult siin suhteliselt kõige rohkem inimeselt kannatuse põhjustab läbi selle, et sellega kaasneb tohutu kogus soove. Eriti materiaalselt soove, et see ei ole kellegile pööras teema. Ja me teame, et need soovid on nagu Rata Pitsa,
eks ole. Üks kuk hakkab kukub, sellest tekib järgmine, sellest tekib järgmine. See on selline lõputu. Ja see lugu tegelikult sümboliseeribki just nimelt seda kirekuuna soovide plahvatusliku kasvu, mis tegelikult tekitab meil probleeme, sest meil ei ole enamus neid asju, mida vaja, meil ei ole, mida me soovime ja mida me tahame sellest teevasi maailmas. Selleks, et õnnelikult tegelikult olla. Loomulikult me võime selle läbi proovida, aga me saame varem hiljem selle teadmise. See ei ole see, mis me õnnelikust teeb. See ilus uus auto ei ole see, mis meid tegelikult õnnelikust teeb. Vot, ja siin on siis meie Tarama, kallis jumal Anna, on siis see, kes võitleb nende soovide, nende kirekuuna soovide vastu ja aitab meil seda teha. Vot see on selle loo nii-öelda nagu selline taust. Minu arust ilus lugu, et selles mõttes, et just see on tema funksioon. Ja tema on nagu selline, noh nagu, mõnes mõttes me võime ka Jeesus Kristust nagu nimetada, ma ei tea, ma võin väga eksida, ma ei tunne võib-olla Kristuse nüanss, aga mõnes mõttes nagu mustatöö tegija, et tegelikult ta ju ohverdas ennast ristile ja võttis inimeste patude endale ja see töötab väga hästi tegelikult, kui me siia maani, ei ole kahtlustki. Ja samamoodi tegelikult ju Tara, ta ohverdab ennast siis nagu inimeste jaoks, selleks, et meie saaksime tõusta, püüdes kinni need meie soove. Ja nagu ma ütlesin, siis Taara on see, kes viib, siis võib meid viia siis vaimsesse dimensiooni. Ja tema nimi juba ütleb seda, et kuidas sobib ette. Vot selline lugu oli selle pildiga. Ja mis tal siin käes on, näete, siin on kaosikene just nimelt nende teemalite verega. Ja noh, siin on abivahendid lihtsalt teemalite ja sõjalise teemonite nii-öelda hävitamiseks või nende kahjutuks tegemiseks, eks ole? Ja siin on siis see lootus lillekene sinine, mis on siis väga head toov ja õnnistab inimeste jaoks. Ja Taara on siis sinise naha tooniga ja kui te näete, kaali on väga sarnane, aga kaali on must. Ja tal on ka neli kätt, neli atribuuti. Ja Taaral on siis tiigrinahast väike seelik ja siis teemonite pealuudest Kirlianda, nii-öelda, Kirlianda ei ole vist õige sõna, on ikkagi pärg. Ja siis näete siks, et ussi kaelakeed on, mida siin me vahel Saaremaalt leiame. Venete kaelakeed ja käekeed. Vot. Ja mis nüansse siin veel? Selline on siis meie Taara lugu. Siin on siis Rakta Bija, keda siis siin praegu paras jõgu kaali siin oma keelega usinasti püüab. Nii. Ah, siin oli muusi lugu. No jah, seal on väiksid nüüntsiga. Seal oli veel teemanik, kellega koos see Rakta Bija võitles, aga noh, need on detailid. See oli Shumba ja nii Shumba. Võitled, et see oli hüva. No nii. Kuidas tundub? Palju me kell on? Kell on? Tõb 7. Jaksate veel. Meil on pikk õhtu ees. Palju infot, meil Marekuga mõlemal kombeks vaatan. Palju infot anda. Et võibolla natukene ringutage mõttes ja ma lähen võibolla järgmise teemaga edasi. On see teema muidu see, mis võib huvi pakkuda üldse. Tundub, et ma arvan, et üks asja me saame siduda siis Taaraga hüpoteetiliselt. Ja teine asja on seega, et me saame nagu ise enda jaoks siin maailmas nii mõned kasjad selgemaks, kuidas see maailm on üles ehitatud ja kuidas on siit võimalik siis sinna vaimse dimensiooni poole liikuda. Et see on astmeline tee ikkagi veedade järgi
millega peab kaasnema teatud praktika, vaimne praktika, sest et me ei saa muutuda üleöö. Ja töö, põhiline töö käib ikkagi isiksuse omadustega, meie enda omadustega. Teatud asjad, millest me peame tasapisi loobuma. Ja just üks nendest asjadest on siis seotus selle materiaalse maailmaga, millest vabanenud peab käima hästi loomulikult. No see on pikem teema. Et selleks meid aitavad just nimelt sellised vedalikud karakterid, kelle poole me saame siis palvetada, kelle poole me saame pöörduda ja kes tegelikult annavad meile selle jõu, et selle kõige hakkama saada. Sellepärast, et üksinda on meil väga raske selle kõike teha. Meil on vaja selleks siis kõrgemaid olendeid, kes meid selle raskel teel aitavad. Nii, aga ma paneks ühe väikse filosoofiliselt pähkli veel sinna siis nii-öelda letti, et veelgi rohkem lahti selgitada Tarat. Näete, siin on siis selline, teadu mõttes nagu kogu enamus filosoofiate põhistruktuur, kus siis on olemas elus olend, ehk siis meie, ja elus olend just nimelt selles vaimses aspektis, ehk siis nagu hingena, sanskriti keeles siis jiva või atma. Ja et see on siis, siin on nagu elus olend kui siis nagu vaimne olend, mitte materiaalse maailma olend. Ja siin on olemas siis materiaalne maailm, millest me just praegu rääkisime, mis koosneb siis jämedest ja peenest tasandist. Et jämedal tasandil näiteks siis viis elementi ja põhilist elementi. Ja peenel tasandil siis on tegelikult vedateadmisel 20, kõik kokku seal 24 elementi. Selle juurde ma ka veel korraks tulen. Nendesse detailisesse ma ei lasku, aga põhiline on see, et see materiaalne maailm reaalselt eksisteerib. Me kõik näeme seda, see on reaalsus, see ei ole illusioon, et me võime kõik endale pähe koputus selles veenduda, et see on reaalne, on olemas, ei ole illusioon. Ja vedad järgi on see reaalne, see maailm on reaalne. Ja siis on olemas see absoluutne tõde, ehk siis Jumal, ehk siis algallikas, sarva karana karanamise, kus kõik põhjused lähtuvad. Ja vedade järgi on selleks algallikaks isik. Sest vedalik konseptsioon on selles, et kogu see maailm toimub, püsib alal, liigub, funksioneerib energiate abil. Ja selleks, et energia saaks tekida, peab olema isiksus. See on see konseptsioon. Kõigepealt peab olema isiksus, kellest lähtuvad energiat. Samamoodi on meie, me oleme kõik eraldiseised isiksused, ja mist lähtuvad teatud energiat. Mõni inimene tuleb ruumi, me kohe kogema ära, et ta kaasab endaga mingisugust energiat, on ta siis hea tahtlik või positiivne või mida iganes. Et energiat tulevad isiksusest. See on see vedalik konseptsioon. Ja mõtlen, kui detailidesse ma lähen. Vaatame, kuidas ma ajaga jääksin, ma ei taha kindlasti üle minna. Ja näete siin siis nende põhiliste koostisosade vahed, siis nii-öelda, see on siis seda nimetakse, see on kriitikalist sambandha, ehk siis nagu seosed, kuidas see maailm on üles ehitatud. Et siis näete Jumalat ja materiaalset maailma ühendab aeg ja see ühendus on ühepoolne, eks ole, et materiaalne maailm juhab Jumalat juhi, aga Jumal materiaalse maailma juhib just nimelt läbi aja. Ehk siis kõigel on algus, kõigel millel on algus, on ka lõpp. Ehk siis kõik mingi algab, mingi aja kestab ja mingi aja siis ja mingil hetkel ta ei saa otsa. Ehk siis see on see tööriist, millega Jumal hoiab seda maailma nii-öelda kontrolli ajal ja samas ka nagu, et see kõik funksioneeriks. Siis materiaalse maailma elusolendi vahel on siis selline nähtus nagu karma, ehk siis põhjuse tagajärje seadus. See on see, mille usku eestlased oleme, 90%, üle 90% eestlastest usub karmasse. Me võime väita, et me oleme karma usku.
see on minu väljaöeldis. Aga selle kohta on olemas selle statistika, et tõesti, et väga suur osa inimestest, eestlastest usub karvas. Ehk siis see, et mida me teeme, sellel on tagajärg. Kas siis selles elus või järgmises elus igates reegel on see, et see tagajärg tuleb. Et ei jää tulemata. Küsimus on, millal ta tuleb, millistest põhjustest tuleb, kelle, kes ta meile toob, kes on postiga ja mida seda, aga ta tuleb. Et see on karma. Ja see on juba kahesuunaline siis liiklus sinna, et siis materiaalne maailma ütleb elusolend loomulikult, me loome endale siis suhestudes selle materiaalse maailmaga, tekitame karmat, saame selle karma endale tagasi edasi. Ja kolmas side siis on jooga, millest siis vedad räägivad väga-väga pikalt põhjalikult. See on nüüd see praktika osa. Ka väga huvitav valdkond, erinevad jooga viisid. Põhimõtteliselt on jooga on kõik suhtlus siis juba kõrgemate allikatega, pooljumalate ja jumalatega, kõik siin jooga juba. Kaudselt on juba isegi väiksed reeglid, mis me oma elu sisse viime, on juba tegelikult jooga. Nii, miks ma sellest räägin? Aha, näete, siin on Brahmasam Hitas, on siis selline värs. Ma ei ole seda sanskritikast lugenud, kõik proovid. Shriti, Shtiti, Pralaya, Sadhana, Shaktireka, Chayeva, Yasya, Puvanani, Parti Durga. Ehk siis maja välist energia. Maja on siis illusioon. Maja on siis just nimelt see energia üks aspekt. Maja välist energia, kes on chit. Kes on chit energia loomusega. Teenitakse kõikide inimeste poolt kui Durga. Kes on selle ilmaliku maailma loov, hoidev ja hävitav energia. Ehk siis see, mis ma selle värsi siin välja toon, on just see, et siin on üks selline värsikujul siis konkreetne tõendusmaterjale, et Durga, Kali, Tara, kõik need aspektid, et nad esindavad just nimelt seda energiat, selle materiaalse maailma energiat. See on see, mis ma siin ennem rääkisin, et näete, kui me räägime materiaalsest maailmast, siis see on energia. See on siis Jumala väline energia. Ma olen sisemine energia, mis on vaimne ja väline, mis on siis materiaalne. Ja võt selle välise energia esindaja on Tara. Kali, Durga ja kõik need Parvati, kõik need aspektid, need Jumalanna aspektid. Need on selle materiaalse välise energia esindaja. See on nagu selline oluline moment, et teisisõnu, kui me kummardame Tara, kui me pöördume Tara poole, siis me tegelikult pöördume selle energia, selle naisesmärgi jumalanna energia poole, mis siis, millest kooseb see meie universum. Et selline nüants. See on lihtsalt Tara mõistmiseks jällegi väga oluline moment tegelikult. Mis mul siin on? Aha! Ja näete, siin on Shrimad Bhagavatamise, Bhagavat Puranas, on siis siin on väga huvitav peatükk, on see kolmas peatükk selles, vahamust, on kolmanda laulu, kuues peatükk, kuues seitsemes peatükk peaks olema, kus siis seal on Jumal Kapila teeb, räägib oma emale Devahutile, selgitab, kuidas see maailm siis loodi. See on siis teaduslik selgitus, kuidas meie universum on tekinud. Väga põnev lugemine. Kõik samm-sammu aval, kõik etapid, kuidas see universum tekis, kuidas need elementid tekisid. Ja näete, seal on selline värs, sellised värsid, et seal siis käib parastagu selle protsessi kirjeldamine. Ja see järel astus kõrgeid võimsam Jumal, ehk siis see isiksus on, kellest ma rääkisin. Üheaegselt 23 elementi. 23 elementi koos Jumalanna Kaaliga, ehk tema välise energiaga, kes üksi ühendab kõiki erinevaid elemente. Et siin on jällegi tõendus selle kohta, et Kaali, Tara võime see kohe seda kõige sulle taha panna, et see on sama jällegi, esindab just nimelt, et ta on see, kes seob kokku selle materiaalse maailma elementid.
kõik need viis elementi, meeled, meelteobjektid, meie psüühika erinevad aspektid, seal mõistuse, arukuse, vale, ego, alateadus, tšita, no kõik, tema seob need kõik kokku. Nii et kui Jumala isiksus astus elementidesse oma energia abil, elavdati kõik elusolendeid erinevatesse tegevustesse, just nagu inimene on hõivatud oma tööga pärast unest ärkamist. Teisi sõnu, Taara ja Kaali on need, kelle abil meil on võimalik siis nii-öelda lülitada masintööle, siis kes meil keeravad seda nuppu ja meie energiad hakkavad liikuma. Nemad on nagu selles mõttes võtme tegelikult kogu selles tsüklis. Et siin on nagu tõendusmaterjal veedades sellele. Et jällegi, see on, nad on see energia, energia aspekt ja see on nais aspekt. See on nais aspekt. See on, naine on see, kes on annab energia. No me teame, et iga suure mehe taga on naine. Kui me võtame kõik maailma suur mehed ja vaatame, uurime nende eluluga, siis seal kuskil on olemas üks naine, kes kohe seda energiat annab, kes motiveerib seda, kes vajab seda asja nagu liikumas. Aina niimoodi, et võt täpselt samamoodi, see maailm toimub täpselt samamoodi, et see energia on naisaspekt. Suhteliselt filosoofilised teemad, aga ma loodan, et see võib olla huvitav. Nii, mis mul siin veel on siis? Aha, noh, siis Taarast võibolla võtame siis kokku selle Taara asja siin, et noh, me teame, et kui me räägime naisaspektist, jumalannast, siis meie kallid naispool ja meie naisenergia, teame, et võibolla väga mitmepalgeline ja neid energiat siis on ka väga erinevalt kujul. Et mäletate need Dasha Mahavidjat siis, kes seal Dasha väga liilas siis seal, kui see sati ennast laiendas kümneks erinevaks energiaosaks, mäletate seda lugu, siis tegelikult igas energiaosa just ta nagu esindab sellist ühte naisaspekti, kes on see viha, kes on ilu ja oma sellisele energia nagu teadumalt nagu materiaalse energia absoluutkujule, kui seda võib niimoodi nimetada. Ehk siis, et see on kõik olemas selles naisenergias, nii hea kui halb, nii siis see ora, millega siis seda meest toritakse või kõige eest naist, kui ka siis see pai, teatud mõttes, et see kõik on olemas. Ja näete samamoodi Taara siis, et ta on sama aeg, et ta võib olla nagu raevukas, kartmatu, kõik õgiv, käivitav energiana. Ja samas ta võib olla ka rahustav, helendav, kaitsja, päästja. Et tal on nagu sellised palged, erinevad palged. Ja ma leidsin internetist, ma on polki näinud, et väga sükkene malve pilt on sellest samast olukorrast, kus siis siin Kaali näete Taara, ma vahvatasin Taara, kuidas Taara, ta on isegi oma keele ei võtta juba vist tagasi suudu õmmunud, et aga Shiva pealt pole tõika peal, et on vist nii šokis ikkagi veel. Aga näete, siin on teil hoopis selline teine meeleolu, et siin ei ole enam, ta on juba siit tulnud välja sellest seisundist, kus ta siis oli selle kirekuna hävitaja seal. Ja siin on ta selline sümpaatne pildik. Ja võibolla üks lugu veel lõppu siia. Ja siis ma vaatan, ma ootaks teilt natuke tagasi, et võibolla isegi teeme väikesed küsimused, kommentaarid ja vaatame, et me seal poole nii teeme ära, ei nii, poole 28. Oli 40 isegi. Kui on huvi, siis põhimõtteliselt ma selle Taara teemaga, mis ma plaanisin rääkida, ma saan nagu ühele poole, et kui on huvi, siis ma võin natukene rääkida sellest, kuidas see sanskritikeel siin eesti keeles esineb. Aga enne ma veel räägin ühe loo, kuidas tegelikult Taara kuidas Taara tegelikult ilmus. Sellepärast, et siis kui oli see Dasha Lila Yagya lugu, kus ta siis tuli juba selle 10 saati kehastusena, siis tegelikult enne seda ta oli tegelikult teatumõttes ta oli olemas juba. Et see ei olnud hetk, kus ta siis nagu ilmus. Seal ta lihtsalt astus Shiva ette ja Shiva tuli vaja
mõjutab selle hetkel, et Shiva lubaks tal minna sinna isa jaagiale, eks ole. Aga enne siis vedade järgi on siis see esimene moment siis või esimene selline nii-öelda lugu, kus siis Tara ilmus, on siis selle liinaga, selle looga, mis on praegu nägin teile. Ehk siis nimelt tegemist oli, see on hästi tuntud lugu vedades, kus siis üks väheseid kordi, kus pool jumalad ja teemonid suutsid koos tööd teha. Ja sest muidu nad polk on oma vahel nii-öelda sõja ja et nad kogu aeg konfliktid, pooljumalad põitlevad teemantiga, teeman põitlevad pooljumalatega. Aga see oli jah üks selline erakordne juht, mis neid motiveeris koostööd tegema oli see, et kõik, nii pooljumalad kui teemanid, tahtsid saada surematus. Sest et pooljumalad on vedelikus kontekstis on ka selle materiaalse maailma elusolendid, lihtsalt nad elavad kõrgematel planetaarsüsteemidel selles universumis. Nende elu iga on oluliselt pikem, nad naudivad oluliselt suuremaid hüvesid, aga ikkagi ka nende elu iga saab läbi. Samamoodi teemonid, igatahes. Nad otsustasid siis teha koostööd ja plaan oli selline, et siis universum on täidetud siis piimaookeaniga. Ja see piimaookean on ta nimetakse ka soovide ookeaniks. Ehk siis sinna on peidetud siis kõik see tohutud soovide väli, kus me võime siis neid noppida. Ja nende plaan oli selline, et nad hakkavad seda ookeanit siis kirnuma. Ma ei õppisin terve õhtu seda sõna. Ilus sõna eesti keeles, kirnuma. Teate, mis ta on kirnuma. Et siis võid, et siis või kirn on olemas, siis vanad reestestel oli. Ja selle kirnu abil siis klopitakse siis poorest võid. Ja võtta, nende plaan oli see sama. Nad võtsid siis üks suurem mäe, see oli Mandara mägi. Ja panid selle suurem mäe sinna suure piimaookeani keskele. Ja Vishnu isiklikult oli nõus võtma kilpkonna kuju ja minema selle mäe alla, siis võitis selle mäe oma kilbi peale, hoidis seda mäge. Et näete, see kilp, ma olen tehnoloogi õpetama, ma enda selgitud, kus see käis. Et see kilp korralas kilpe, kui see mägi pane see peale, siis tal on suhteliselt väike hõrde jõud, et ta saab nagu pöörenda. See oli nende plaan. Ja siis oli neil oli seal madude kuningas Vasuki oli nõus hakkama siis kõijaks. Ja ta lubas ennast keerata ümber selle, kuningas hästi suur, et ta lubas ennast keerata ümber selle mäe, niimoodi, et siis pooljumalad võtsid sabast kinni ja teemonid võtsid selle Vasuki peast kinni. Kujutage ette seda pilti nüüd. Mägi on siin kilpkonna peal ja nüüd hakkasid seda mäge siis niimoodi ühelt kaldult, teiselt kaldult hakkasid seda mäge siis nagu vurri niimoodi tõmbama edasi tagasi. Eesmärk oli siis kirnuda välja sellest ookeanist amrita, ehk siis elunektar, ehk siis see, mis annab surematuse. Ja nad olid usinasti selle ülesandega täitmisega ametis ja edukalt suhteliselt, et seal hakkas siis välja tulema vääriskive, kalliskive, kulda, hõvedad, lõpuks seal tuli isegi välja õnnejumalana Laksmi. Et neil õnnestus see protsess suhteliselt hästi, aga nagu ikka selle asjaga kaasas käib, kõrval produktina tekisid väga mürgilised ained. Hala on selle produkti nimi, see on siis hästi mürgine kõrval produkt, millel on kaasid, mis mürgitab inimest ja mis on tegelikult surmav. Suur filosoofia, see on tore lugu, aga kui te mõtled selle lugu, siis on väga sügavad filosoofiad, on siin ära peidetud tegelikult. Et alati näete sellise vääriskivide kulla välja kirnumine, et toob oma ka kaasa. Palju hala, just mitte hala, vaid hala. Jaa, ma tuli ka seda oma seos millegi, see on skriti keelega.
ja jällegi, kes tuleb meil appi, siis kõige võimsam pooljumal, et siis Shiva tuleb seda olukorda päästma. Ja Shiva siis võttis ja hakkas seda mürki siis ära jooma, et teised elus olendid pooljumalad ja teemanid ka neid päästa. Ja kui ta seda mürki jooma hakkas, siis ta läks siniseks. Ta on niila. Niila on sinine. Kanta, jah. Niila kanta. Shiva niila kanta on siis just nimelt see Shiva, kellel on kanta keel, sanskriti keeles niila on sinine. Ehk siis Shiva kutsutakse siis sageli niila kantaks. Ja Shiva hakkas siis omakorda nii-öelda keha jätma, sest et ta võitas kogu selle meie mürgi, selle meie soovide jääkprodukti oli nõus võtma ja ära jooma, kutlega ette milline ohvrimeelsus on. Ja siis ilmus välja Tara. Ja Tara, erinevad versioonid on, ühest versioonis ma olen lugenud, et ta kontrollis Shiva keelt niimoodi, et see mürk ei pääsenud edasi tema kehasse. Ja teine versioon oli natukene robustsem, et ta kuidagi kaelast kontrollis nii, et see mürk ei läinud Shiva kehasse. Ehk teisena, ja veel on üks versioon, kus Tara siis andis Shivale oma rinda. Ehk siis tema emalik instinkt lõi välja sellel hetkel, et see Tara maa, see sanskriti keelde ilus sõna maa, mis on jõudnud kindlasti ka eesti keelde ja paljudesse muudesse keeltesse. See tuli selles liinas, sellest loosvaga ilusesti välja. Ja võt seal oli siis esimene kord, kui Tara nii-öelda ilmus lavale sellise Shiva elupäästjana. Et selline ilus lugu. Et kui palju nagu sellist ohvrimeelsust ja valmisolekut meie lolluste pärast siis tulla appi meile ja meil nendest olukordest nagu ära päästa. Et need on lood, mille üle tasub mõtiskleda, tagasi kerida ja uuesti mõtelda nende sügavamate tähenduste peale. Seal on nagu väga palju peidusteelikult seda meie loomust ja olemust ja kuidas need asjad siin käivad tegelikult. See on nende lugud on palju detaile ja alati on kindlasti, kui mõned vaimsed õpetajad need räägivad lahti, siis nad räägivad veel rohkem nüansse sealt. Vot sellised huvitavad lood. Et sellega ma praegu tegelikult siis selle Tara tänase bloki lõpetaksin ära. Et ma võib-olla mõned märksõnad siis tuletaksin meelde, et kui me räägime Tarast veedalikus kontekst, siis tegemist on Jumalannaga, kes esindab siis Jumala välist energiat, kes tegelikult seob kõik selle maailma elementid, kes on valmis aitama meid, meie lõputus soovide ookeanis ja kes on valmis aitama neid, kes on nõus selle soovide ookeani jääkproduktide ja mürkide enda peale võtmises ja nii edasi. Tara on see, kes viib inimesi teise dimensiooni, kes aitab neil ületada seda kannatust ookeanit. Ja kes siis on Jupiter, ehk siis ta on õpetaja. Ta on, kui Kaali on Saturn, siis Saturn on ka kuru aspekt, aga Kaali on rohkem selline karmi, et ta töötab nagu läbi aja rohkem. Ja Kaali kraater ka väga hästi sellesse kontseptsiooni nagu sobib sellepärast, et Kaali kraater tähendas ka teatud mõttes sellist ajaperioodi muutumist, teatud võibolla mingi asja lõhkumist ja edasi. Sellepärast Kaali nimiga nagu Kaali kraater on väga täpselt pandud. Ja Tara on pigem nagu selline, just nimelt nagu võibolla selline natukene helgem, siis selle sama aspekti natuke helgem pool. Nii, midagi mul oli siin veel.
miks veel, kui me räägime sellest etümoloogilisest momentist, et see taara pita ja seosed veedadega, siis minu jaoks vähemalt on väga suur argument ikkagi see, et me teame, et mõistad eestlased tegemist ohverdamisega on üsnagi aktiivsed. Ohverdati nii loomi, vilja, kõike nii-öelda uut, mida inimesed olid teinud. Tegid leiva, mindi pakuti kohe, kas siis kuskil kivi peale või siis hiide viidi. Et see oli nagu täiesti normaalne protsess. Tehti õlut, mõdu, sanskritikene sõnu, mõdu on siis madhu. Madhu tähendab siis looduslikult kääritatud jook, millest on tulnud mõdhu. See pakuti kõik siis kaalile, taarale või siis loodusele, ehk siis selle energiale. Saad aru, et see sama hiid, loodus, see ongi see energia, milles on võimalik näha taarat, seda jumala nais aspekti. Sellepärast ei olegi põhimõtteliselt, ei olegi nagu suurt vahet, kas me, kui pöörduda, ma arvan, näiteks siis puude poole, keda pidad pühaks või kivide poole, keda pidad pühaks ja näha selles seda jumala energia aspekti, ehk siis taarat. See on nagu selle asja, nagu selline öelda, minu jaoks nagu selline pakend. Ja see on ilmselge, et taara ja kaali veedades on olemas need juhendused, kuidas need ohverdusi teha ja neid ohverdati just nimelt sellises stiilis kõike seda, mida tegid vanad eestlased. Kaasa arvatud liha, ehk siis ohvri loomi. Mida spetsiifilis on taara ohverdati? Kuidas? Et mida just taara ohverdati? No seal niimoodi, seal on rohkem juhendus on kaali kohta, mis põldes. Kui nagu konkreetsemalt rääkida. Sellepärast, et seal on teatud puraanad, kus on kohe ikkagi väga detailselt, ma ei ole lugenud neid, et väga detailselt ikkagi välja toodud kõik, kuidas see kaali teenimise protsess peab käima ja mis tal ohverdada, millal ohverdada, millises kuud, sütlifaasis ja nii edasi ja nii edasi. Aga mis on selge, et ohverdati ikkagi just nimelt verd, kuna tal see veri talle nagu sobib, et kuna ta oli seda Vattapitsa looga seotult, siis seda verd nii-öelda nagu tarvis, kes siis simboliseerib teema näid. No ma olen lugenud ka sellist üks India professor siin, kes uuris just nimelt neid Shakti Pitasid ja vist seda jumalanna naisaspekti ka, et see on nagu kõik omavahel seotud, et tema, ta nagu rääkis seda asja lahti, et just nimelt kõik see, et see tuli nagu, päris suur seos on sellel kõigel nagu selle põllu harimisega. Et jällegi põld, see on jällegi, ta on nagu ema üsa, kus tuleb siis välja vili. Ja selleks, et see ema üsa töötaks, tuleb teda jälle vahepeal puhastada, teha nii-öelda kuu puhastust. Et need asjad on seotud oma vahel mingit moodi ja see veri nagu ta sümboliseeris ka nagu teadud mõttes just selle puhastusprotsessi, et valmistati nagu see pinnas ja see loodus see kõik ette, et ta annaks siis seda vilja. Need on väga peened nüansid, ilmselt mõistad eestlased jagast need olulised kordades paremini kui meie sellest aru saame, aga ilmselge, et see suhtus oli väga intensiivne ja inimestel oli see suha olemas. Ja suure tõenäosusega see suhe toimis. Osati rääkida põlluga, osati suhelda selle algallikaga, et see suhe oli olemas. Just nimelt suhe. See kõik toimib suhte. See on see võtmesõna. Võt nii, teate, aga mulle tundub, et ma ei lähe ikkagi nende sanskritikeelset asjad juurdest, et läheb iga kirjus. Et võib-olla on mõni mõte, mõni küsimus, äkki kui ma just oskan tegi aastat. Jaan. Tohib küsida, et minu lapsepõld mõõtis. Hille, väga omandan enda üldse käsit tahamist, et selle järgmis. See asi taandub tegelikult sellele, et esitada endale niisugune küsimus, kas Jumal on meessoost või naissoost. See küsimus on hästi lihtne, aga sellele vastata on hästi raske. On siis neid õpetusi, mis pooldavad üht poolt ja eriti kristlik pooldab siis teist poolt. Indias
ilmselt see energia ja naispooluse kummardamine on suhteliselt palju levinud ja Eestis on see seoses maaema, aga ka selle kohta on väga vähe sellest kätte saadavat informatsioon. Jaa, nõus selles mõttes, et tegelikult ka veedarikultuur on väga salliv ja me võime seal näha nii selle meespoole kui naispoole nii-öelda kummardamist, et kui me võtame algselt siis aspektid, siis ütleme Jumal Vishnu ja siis Lakshmi, eks ole, on siis, nad on sisuliselt nagu ühel puhul teatud mõttes. Et samamoodi on siis Krishna ja Radha, kes siis tegelikult on palju lugusid, kus Radha kontrollib Krishnat, ja on palju lugusid, kus Krishna kontrollib Radha. Ja neil on kogu aeg selline väike nagu nii-öelda mäng. Ja see mäng hoiab seda asja elus, hoiab seda suhet elus. Nii et teatud mõttes me võime isegi öelda niimoodi, et tegelikult kui me näeme seda tervikuna, et siis see on isegi õige nagu nägemine. Et me ei saa nagu eraldada Krishnat Radhast või Vishnut seal Lakshmist või seal Brahmat Sarasvatist või Vishnut või seda Shivat seal Saadist ja Parmatist ja Durgast nii edasi. Me ei saa neid eraldada, nad on lahutamatud. Nad ongi lahutamatud. On olemas Vedas üks väga selline väga kaval ja väga tark filosoofiline moment on Achintya Peda Abeda Tatva. Achintya Peda Abeda, mis tähendab seda, et on samaaegselt mõistetav ja samaaegselt mitte mõistetav. Ta on samaaegne ühtsus ja samaaegne lahusolek. See on geniaalne filosoofiline konseptsioon. Ja Tatva on siis nagu tõde. Ehk siis see tegelikult see selgitab ära kõik asjad. Et kui me ütleme, et kas Jumal on naine, on. Ei ole naine, ei ole. On mees, on. Ei ole mees, ei ole. Et selles mõttes vaimsel tasandil ei ole binaarsüsteemi, seal ei ole kahesus. Et selline, lihtsalt selline moment, et me ei oleme siin ainult kõik nagu ütlema, kumb siis on naine, mees või naine. Aga nagu vaimsel tasandil tegelikult selles küsimust ei tekigi. Et ma küsin siia juurde veel, et siin oli juttu sellest, et on need paarid niimoodi, et on meesjumalus ja naisjumalus, see on omad nimed, et on Shiva ja Parvati. Et põhimõtteliselt sellel taaral ei ole sellest mees vastet täpselt. On. Shiva. No Shiva on see tündimus. Shiva võib olla väga erinevad kujused. Ta võib olla Durga ja siis kui ta on Durga, siis nais aspekt on tal seal mingi teise nime. Durga on juba nais aspekt. Või tähendab, ei jaga nagu seda asja, aga et erinevates situatsioonides nimetatakse nüüd paar erinevat, aga siit nagu ei tule välja, et kes see meespool siis sellel taral on. No kõige rohkem teda seest võtaks selle neelakandaga, Shiva neelakanda aspekt, et see sinise, ka sinine Shiva, et see on see, mis on, kus neil on kõige lähedasem suhe, see sama lugu, mis ma teile rääksin. See on vastus. Jah, just, et see tuleb välja. No tähendab, ma elasin nagu praegu seal Lukala tänaval ja seal kõrval oli kohe see Taara tänav. Ja seal on kõik Ilmarise ja Vanemuine ja kõik selline, kõik need vanad nimetused. Et kes need nimed pani ja see Taara säilis läbi kogu nõukogude aja, seda ei muudetud. Et Lukala tehti Leberehtiks, hiljem tehti jälle Lukalaks tagasi. Et kust need nimed on tulnud sinna? Ei oska öelda seda, jah? Kõik oskab. Mina ei oska. Kas ta oli nagu esimese vabariigi ajal või võib-olla tsaari ajal lõpus või? 20. aastat. Ja kui me mõtleme, siis on tegelikult imeline, et see Taara on ikkagi jõudnud siimaani välja läbi nende aastatuhandete. Me räägime, kui üldse me arutame, kes see Taara oli ja kes ta võis olla.
No, seal Bhagavad Gitas on just see dualism väga olemas. Et mina olen seemne kandja isa ja minu isk on suur Brahma, sellesse ma paigutan oma seemne, nende tekivad kõik olendid. On kohe reaalselt paika pandud. Jah, ma tahan, Vijasara Buddha namme, jah. Et see on, jah, seal Jumal on see, kes annab Vija, seemne. Sarva Buddha on kõikid elusolendid, siis seemne, Mantas Kritum Jaanama Pohanam Shaam. Minust lähtub kõik teadmine. Ja taisa Charvaira on veda video Vedanta Krit Veda Krit Iva Haham. Ehk siis kõikid vedade eesmärk on tegelikult just nimelt Jumala mõista. See on see, miks vedad on tehtud. Ja just nimelt see mees aspekt on see, kes on Vija, mis annab seemne. Aga naise jällegi aspekt on see, kes teeb selle pinnase, kus see seemne hakkab siis kasvama ja kus ta saab siis elada. Ja samas, ja need ei saa ju eraldi seisvalt, ei saa üks kumkenest eksisteerida. Et kui siin on juttu sellest taadast, et kas siis oled sa seda taadat oma vaimse praktika raames ka kuidagi kogenud? Või mina ei ole küll, selles mõttes. Tegelikult on see minu oleks täiesti uus teema. Sest et kodus kõrg liitu jääb. Kodus, jah. Vastu 15 aastat, ei kohki. Ühesõnaga, eks me kogemegi teda läbi selle naisenergia siin maailmas tõenäoliselt. Et lihtsalt küsimus on sellest, kus me oskame sellest taarat näha. Või näeme me selles ühte tüütud elukaaslast, kelle on omad soovid ja omad asjad, mis meid vahel sageli häirivad. Aga kui me oskame jah, et temas näeva seda Jumala energiat, siis hakkab taara tööle. Siis hakkab tööle see taara tähendus, miks ta tegelikult olemas on. Kodustes tingimustes vaimne praktika on väga efektiivne, kui me oskame seda pöörata nii-öelda vaimseks. Teate, ma arvan, et lõpetame. Praegu sinna jääb siuke väikene arutelu aeg. Et suur tänu teile, te olete väga head kuulajad ja ma siiralt loodan, et mõned väiksed uued mõtekesed ja ideed said meil edasi antud. Et nüüd olete oodatud kõik sinna sellisele väikesele pausile. Seal on suupisteid ja suhtleme, arutame ja tuleme siis kella 8 ajal uuesti tagasi.